Dzisiaj jest zajebisty dzień, że po prostu musiałam całe spodnie zmocić. Oczywiście tak leje dzisiaj, kurde, a już chciałam iść na trampolinę. Całe spodnie mam mokre, plecak, książki, wszystko, wszyściuteńko. What? Więc tak, widzimy się za chwilę i ja zmienię. No więc tak, spodnie już zmienione. Koszulka jest czyściuteńka i chyba się trochę boję wam pokazać, jak jest na dworzu. Się boję. O tak pada deszcz. Widzieliście to? Tak. Tak, teraz je idę zjeść. To chyba na koniec dzisiaj. Więc tak. Jest mokro wszędzie. Więc tak. No już idę. Ja myślę, że trzeba. Szybko! Halo? No już. Mateusz. Tak, dopiero przyszliśmy i tak pada deszcz. Więc tak, to tyle dzisiaj i widzimy się potem. To nara. Nara.